Dari nomor 1 lawan nomor 8 di sini. Port sini menghadap tim Port. Kabur dia. Tim nomor 1 menghadap tim nomor 9. Oh, sudah ditembak saja di situ. NXL juga ikut ternyata ya. Wow, rata nampaknya. Oh, ada NXL ternyata di sini. Dari seorang Rapi, dimajuin saja oleh Rapi, terkena knockdown 1. Rapi depan. Wow, Rapi guys, Rapi ini bos. Ternyata Riok di sini dikejar-kejar oleh tim siapa nih? Gue menggunakan 2 HP guys ya. Tim 12. Tim 12. Di sini ada peperangan nampaknya di sini dari siapa guys? Apakah? Wow, dari Bang Daryl di sini. Wah, terkena Daryl. Slow Kensa. Oh, dari Kensa kepala itu guys. Mantap. Bigetron. Gak lama nih. Wow, di sini kedatangan tamu nampaknya dari tim 12 di sini menghadapi tim 8. Wow, siapa tuh? Ada di dari seorang Rapi. Wah, terkena Kensa. Wow, Rapi. Iya, sedikit lagi. Wow, mantap golnya. Daryl. Wow, mantap sekali Daryl. Wow, di sini nampaknya ditembak saja dari NXL. Mantap sekali sih permainannya. Wow, udah habisin orang Daryl. Kenapa kesini ada kedatangan musuh? Coba kita lihat. Tim nomor 3 Factory. Bertahan.
Tim nomor 4 mari ke bawah. Kemungkinan ketemu ini nih. Wah nih ketemu nih. Kalau ini maju ketemu nih. Tapi tim nomor 8 tahu nih kayaknya nih dari lawan Rapi nih. Tadi nengok ke bawah. Di HP satunya, di HP satunya. Wow, sudah ditembak saja dari Randi. Wow, di sini Akmal mengkenok dan satu pemain, bagus sekali Akmal. Bukan Akmal ya tadi. Wow, headshot, bagus. Wow, rata ternyata. Cover dari si Slow di sini nampaknya. Rapi coba meras saja. Wow, mantap sekali dari Slow, Rapi dan Daryl di sini. Wow, mendapatkan boya bung di match pertama di sini. NXL War sama Riok. Mantap. Telan kan 2 bungkus tuh kayaknya. Itu banyaknya yang mana? Slow kenok anjir. Wah, diras dong Daryl. Dimajuin saja di sini. Wow, kenok satu dari Daryl. Bagus. Akankah di sini Riok membantai Daryl? Wow, dibantai oleh si Rapi sendirian nih. Mengamankan poin. Enggak apa-apa Tusun. Belum Tusun sih. Masih ada Rapi. Kalau ini ke bawah. Oh bukan. Wah, ini habis war. Duta. Wanjay, ya mah ceritanya nih. Waduh. Bom. Rata nampaknya di situ dari tim siapa di sini? Tim siapa nih? Tim MRO, tim 1. Ini kenapa dah? Luar dengan siapa nih?
dengan siapa ya? Oh, Duta, dengan Duta. Nomor 2 sama nomor 6. Wow, di sini nampak apa tadi? Bocil. Bocil beban. GG sekali. Nggak ke render. Lanjut war di sini. Tim Duta. Dum. Nice. Dum. Wow, mantap sekali. Duta ini, bos. Dari tim Duta di sini. Wow, terkena satu. Wow, Duta rata bung dari tim siapa tuh? Oh tuh, aduh depan lu anjir. Tim 1. Riz terkena knockdown di sini. Port MR. Wow. Bisa satu di sini. Wow. Tim siapa sih itu anjir? Kayaknya ini tim Port. Wow, rata sama tim siapa sih itu? Oh, ABS. Bisa sendirian dia. Banyak yang banjir. Transfer. Ya di sini. Karena dibagi sana kayak itu kan. Teman. Itu kalau apa? Di sini tim 4 bisa sendirian. Tim 5 masih berempat. Itu dia. Tim Tukang 5. bakso kan ditulisnya. Tim 7 sisa bertiga di sini. SBS sendiri. Kamu tukang bakso. Di sini sisa berdua. Tim 12 sisa berempat. Dekat rapi nih, dekat rapi tadi. Oh enggak. Oh ya kan dekat kan. Cuma nggak tahu tim 12 nih. Wanjay. Gak ada yang perang anjir. Wow, dikeroyok nih rapi nih. Wah, itu kelihatan sudah rapi. Wah, cuma ada yang orang ketiga anjir. Parah sih ini anak. Bisa kagak ketahuan. Dua cekan maut anjir. Wah, parah cowok. Wah, rata bung dari tim 12. Bagus sekali. Wah, itu di luar zona. Tim 7.
Anjir, Jonas kecil ini, cuk. Itu depanmu tuh ada orang tuh. Kanan, kanan. Wah, kagak lihat dia anjir. Nah, tuh kan ku bilangin. Nah, headshot. Wow, rata, cuk. Gila sih. Wow, wow, wow. Wow, rata juga. Tim nomor 12 menghadapi tim nomor 5 di sini. Wow. Wow. Boy ya, guys. Dari tim 12. Tim berapa tuh? Tim 10. Apakah dia tahu, guys? Di sini ada tim MR. Itu satu lagi. Dor. Mantap. Bigetron. Wow, ada perang di sini, guys, nampaknya. Dari tim 11 menghadapi tim 2 nih kayaknya. Bukan. Oh. Tim NXL. Wow, dipulangkan ke lobby. Tim berapa tadi perang? Oh, ini. Bukan. Oh, tim ini, tim 11. Wow, perang dari siapa nih? B2 nih. Oh, L. Oh, ini. Di atasmu ada musuh tuh. Oh. Wow. Sekarat tuh. Wow, sedikit lagi. Wow, mantap.
Dari tim berapa tuh nembak-nembak? Tim 9. Oh, ada yang perang, Cok. Tim 9. Itu kananmu. Astagfirullah. Es mantul. Nah, itu depan. Oh, sama tim 5. Wes. Kenok. Wanjay, rata, Cuk. Kio, guys, Kio mantap sekali. Wow. Anjir, ngapain nih? Tim 1 nih. Kagak tahu dia kalau di tempatnya ada tim 8. Kabur. Oh, enggak, Cok.
Was disampai tim 11. Oh, waduh, duta anjir.